Tshav ntuj kub tshaj plaws, ntuj yeej tsis los nag li na. Pos huab nti puag tim laj no, ntuj tsis los nag. Iab oo tsaus nti li no ntuj yeej tsis los ib lub nag li na. Qhuav qhawv xwb, toj roob hauv hav nkig nkwb nkuav li no ntuj tsis los nag. Toj roob hauv pes av liab plwj plooj li no. Twb yog lub 8 hli ntuj lawm los ntuj yeej tsis los nib teeb nag. Tej av liab plwj plooj li no xwb. Pos huab nti iab oo tsaus nti li no xwb yeej tsis muaj ib lub nag los li. Tej teb no yeej tsis tau cog nplej li, av liab plooj li no. Twb yog 8 hli ntuj es 9 hli ntuj twb yuav tuaj es kab twb yuav quaj, tab sis yeej tsis muaj ib tsob nplej yuav txij tau hauv caug li na. Xyoo no lub niaj xyoo tsis xwm xyoo, yeej tsis muaj ib lub nag li, ntshe yuav tsis tau noj. Es kuv thaij toj roob hauv hav tso rau nej saib. Toj roob hauv pes qhuav nkig nkuav li no kho siab tshaj plaws. Tus tsis muaj kev xav ces tsis ua li cas, tus muaj kev xav, lub niaj lub xyoo twb yuav kawg, lub sij hawm twb yuav kawg, lub caij lub nyoog tsis tos yus, tab sis tsis muaj nag ua tsis tau noj na.